Аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра иалагаанӡа Аԥсны Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи рнапхгареи аҭак зԥхықәу аусзуҩцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз рмемориалтә уа амҵан. Анаҩс имҩаԥган аиԥылара. Уи аартуа Аԥсны ҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециа иҳәеит, аиқәышаҳаҭра анапаҵаҩра хықәкыс ишамоу, еиуеиԥшым азин еилагарақәа раарԥшра аус аҟны аусеицура. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Гәыҭбеиа иазгәеиҭеит, аҳазалхратә еилакы аҭыԥ иахьаҵанакуа аусурақәа рымҩаԥгара азин шырнаҭо ари аиқәышаҳаҭра, уаанӡагьы ишахәҭаз абас еиԥш аусеицура аиҿкаара. Аԥсны Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы азы иахьа акрызҵазкуа мшуп. Раԥхьаӡа акәны Аԥсны Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилаки Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ирыбжьарҵоит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Ари аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, аҩ-усбарҭак азинеилагарақәа раԥырҟәҟәареи аусҭҵаара амҩаԥгареи азакәанеилагарақәа раарԥшреи рзы аоперативтә информациа еимардалоит. Агәра ганы ҳаҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра ҳазалхратә еилакы азинхьчаратә хәҭа ишацхраауа, ишарӷәӷәо. Аусеицуреи аимадареи рзы аиқәышаҳаҭра рнапаҵаҩ иуит аҳазалхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хециеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Вальтер Быҭәбеи. Аманшәалара ҳацзааит, ҳнапы злаку аус заҿым ақәҿиарақәа ҳамазааит, Аԥсны жәлари ҳәынҭқарреи рмаҵуразы алшарақәа ҳалшо Анцәа иҟаиҵа. Ахәашаҽны анапы зҵаҩыз аиқәышаҳаҭра хәҭа-хәҭала анагӡараз иаԥҵахоит аусутә гәыԥ. Уи иалахәхоит амилициа аусзуҩцәеи аҳазалхыҩцәеи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.